Сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене хушма тӗрев. Шкула каякан кашни ачашӑн пилӗкшер пин тенкӗ. Укҫапа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе коронавирус тапхӑрӗнче тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасене шкула кайма хатӗрлеме укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Ҫемьерен темиҫе ача пӗр харӑсах шкула ҫӳрет пулсан пушшех те. Кашни шӑпӑрлана кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумтирпе тивӗҫтермелле. Паян Чӑваш Енре 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен чылайӑшӗ сахал тупӑшлисен шутне кӗрет. Ҫакӑн пек пулӑшӑва республикӑра 11 700 ҫемье илме пултарӗ. Ҫак ҫемьесенче 25 пин ытла ача ӳсет. Республика бюджетӗнчен кун валли 130 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Заявленисене социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмсене ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа йышӑнма тытӑнӗҫ. Хушма нухратпа пӗр хутчен ҫеҫ пулӑшаҫҫӗ. Укҫана ашшӗ-амӑшӗ, опекунсем, усрава илекенсем тата попечительсем илме пултараҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.